On the string, dwi'n siŵr bych chi'n cofio'r gân y dda os da chi mor hyn a fi. Sandy Shaw, ferch oedd yn canu os dwi'n cofio'n iawn, heb unrhyw beth ar ei thraed. Ond ni sy'n braf bod felly heddiw hefyd yn y gwres yma. Un darn ar ôl gan fan Ystradgynlais dan arweiniad Aled Hopton, a'r teitl ydy I Will Follow Him. Thank you.
Sian Coffi, pwy sy'n ar rwan, Sian? Wel, Alwyn, mae band Ystradgynlais da fi fan hyn, a wy'n cofio'r bechan me, achos o'n i'n arfer dysgu hwn. Amser maith yn ôl, Greg. Wel, siwr wyt ti, slawer dydd? Dwi'n iawn, diolch. Wedi bod yn, wel, yn ddwrnod prysur iawn, wedi cystadlu mewn dwy. Dwi'n rhywbeth oh, yeah, bwysig bwrdd yma. Cystadluaeth, ie. Yeah. A wrth gwrs, paratoi 8 darn wedyn ar gyfer y ddwy cystadluaeth. Oedd y llan oedd ymarfer yr 8 y darn. Dwi'n o'n nithor, nes ni penderfynu beth ni'n mynd i chwarae heddi. Ie, wir. Wel, mae popeth wedi maled yn edrych ar ddys draw fyna, dwi? Wedi, mae yn. Nawr, te fi'n deall, Catryn, fan hyn bod band Ystradgynlais, chi'n gweld bobl adre, maen nhw'n chwilio arweinydd. Does na ddim arweinydd dynws, wyddo. A Catryn, ti'n meddwl gallen ni wneud y job? Wel, falle, chi'n eitha cyfarwydd arwen o'r compassionate, felly fi'n siŵr bysach chi'n wneud yn iawn. Wel, esgus yw hwnnw cofia, ond mae byd y bandiau pres yn wahanol, dwi? Ydy, wel, bysach ni'n rili really gwerthorogi petai rhywun yn moyn dod i ymuno gyda ni fel chwaraewr neu arweinydd, petai nhw'n galw draw, edrych ar y wefan y bebynnag, bysach ni'n gwerthorogi'r help ni fan honno. Ond fi'n siŵr fi pobl yn gwrando. Nawr te, mae Bethan dan ni fan hyn, a yn cystadlu am y tro cynta erioed ar y llwyfan mawr yna. Yeah. Wel, siwr brofiad oedd e te heddi? Oedd e'n rili dda. Oedd e, nes ti fwynhau? Ie. A gwen fawr y dywyn ydi? Da iawn, a mae'n bach ifanc arall Emyr, beth ydw oedran di te? 14. Ie? Ond i ti yn hen lawn, a ti wedi bod sawl tro? Ie. Sawl gwaith ti wedi cystadlu? Wna yw 15 tro fi nawr. I fe wir, boes bach. O, mae ti'n cael pensiwn gyda bwyr te? Ie, ngwar. Beth ydw i'n chwarae? Beth ydw i'n chwarae? Fliwgl hon. Wel, wedi clywed llawer yma fliwgl. Ond gair ola welwn ni, wel, wedwn ni wrth bobl adre te. Bobl, os ych chi'n meddwl bod chi'n arwen band Ystradgynlais yn well na Aled, wel, sgwennwch ato nhw te. Iawn, ni chwilio arweinydd newydd.